Alḥemdulillah, sslam Ṛebbi fell-awen. Ssalamu ɛalaykum wa raḥmatullah. Yenna-d Ṛebbi di Leqran: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Am akka teslam, am akka d-nessaweḍ awal, ad nfarṣet. Lḥaqiqa, awal-agi ilexṣ-d kullec, liannu ddunit d lemfarṣa. الحياة فرص. Smeḥt-iyi ad hedreɣ cwiya f lfutbal, f lbalun. Mi ara twalim ajwur, laɛib, surtout les jeunes, wayen kan tura lbalun, le goal, joueur iqqim face à face akked le goal, face à face, hein. Iṭṭef lbalun, ur imarki ara le but. Init-id kan acu ay iḍerrun. Teẓram. Ad tesleḍ i leɛyaḍ, ama deg yexxamen, ama di lestad, ama. Ayɣer? Xaṭer irrati, irrati. Irrati l'occasion. Teɣli-as-d furṣa, face à face, ya ɛajaba, ur imarki ara le but. Cfut-as. Tis snat. Ima d penalty. Penalty, meɛnta yeqqim weḥd-s, icuhed, ya sidi, tebet iman-is, yettiri, truḥ akk. Truḥ ɣer les spectateurs yakk. Icebbeɛ Rebbi ulac ur nettsuɣu ara, qlil, mačči yakk. Ma truḥeḍ deg ubrid, tesleḍ i isuɣan, ẓer acu yellan. Ayɣer d-fkiɣ lmital-agi? Bac ad nẓer belli irrati penalty, ssuɣen fell-as medden. Yerna hat win ay yessuɣen, lukan ad yili daxel, ulac akk. Win ay yeffeɣ-d yiles-is, 90 dqiqa yettazzal, dayen, ur imarki ara. Ayɣer d-fkiɣ lmital-agi? Nekkni acḥal n penalty i ɣ-iruḥen di ddunit-nneɣ. Awal s lmeɛna-s, ha? Acḥal n penalty i ɣ-iruḥen? Acḥal n penalty? Tusa-d tagnit n Remḍan. Acḥal n Remḍan i iɛeddan i tudert-nneɣ nekkni? Ad d-fkeɣ sin ladilla. Yiwen dalil, n wigad yemmuten. Ilindi, aseggas iɛeddan, ɛacen yid-neɣ. Tessnem-ten, nessen-iten, di twaculin, di leḥbab, lǧiran, ruḥen. Fell-asen yeɛfu Rebbi. Yerna lmut aseggas-a, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Nuɣal tessewḥac. Tessewḥac, rnu-yas aṭṭan-agi ad t-irfed Rebbi, ẓrem acu yellan. Ṣafi, idan mmuten dayen, أفضوا إلى ربهم, ruḥen, wwḍen anda ara naweḍ. Nekkni daɣ ur nesɛi ara les garanties, ur nesɛi ara ḍamanat. Rebbi yenna-d: ولكل أجل كتاب. Lmut yiwet, ssebba mačči d yiwet. Amedyaz yenna-as: tusa-d lmut s lḥerf lba, tufa-d lehlak d ssebba, ur as-zmiren ṭṭebba, a Ṛṛasul a bab n lqubba, amcafeɛ d keččini. Lmut yiwet, ssebba mačči d yiwet. Yallah. U Rebbi yenna-d: وإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Ulac wa yefdun wayeḍ. Tusa-d lmut s lḥerf ddal, s yisem ur yelli lebdal. Kul yiwen ad iruḥ s lajel-is. Lmital wis sin, d acu-t? Ima yella yiwen yuẓam 20, 30 sna, aseggas-a ur yezmir ara, yuḍen, yehlek. Ur yezmir ara. Ilaq ad yečč Remḍan, wa t-yefdu, ad iṣeddeq fell-as. Mi ara s-yini ṭṭbib ečč Remḍan, yettru. U dayen teẓram acḥal i yettrun mi ara s-yini ṭṭbib ečč Remḍan, xaṭer tuḍneḍ, thelkeḍ, lehlak-ik ur k-yessemmeḥ ara ad tuẓumeḍ. Dɣa ad yettru meskin. D ṣṣeḥ, xaṭer iṛebba tasa ɣef Remḍan. Sin-agi d asmekti kan ay atmaten, bac ad nfaṛes, d aya. Lfurṣa aṭas i nesɛa, lḥemdullah. Nesɛa Leqran, nesɛa Remḍan, nesɛa taẓallit, nesɛa tudert, nesɛa teɣzi n leɛmer. Kul yiwen acu s-ikteb Rebbi subḥanahu, awah a Rebbi ad nfaṛes. Sidi Ɛli yenna-yak: يا من بدنياه اشتغل وغره طول الأمل. Asirem yelha, l'espoir, yelha usirem. Walakin daɣ ilaq ad yili ad yesɛu tilas. Zzerb i uḥdiq. Akka i qqaren imezwura, zzerb i uḥdiq. Almi s-yenna: يا من بدنياه اشتغل وغره طول الأمل، الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. Mi ara d-tas lmut, ur tettcawar yiwen, ur tettxebbir yiwen, yerna aẓekka d asenduq, d asenduq n lxedma. Ncallah, ad t-neččar d lxedma ara ɣ-inefɛen. Ila wass-a, ila uzekka, ila uzekka. Ṛebbi di surat At-Tawba, l'aya 105: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. Mbeɛd acu i ɣ-d-yenna? وستردون إلى عالم الغيب والشهادة. Ṛebbi yeẓra, yeḥṣa ayen iffren, ayen d-iḍehren. فينبئكم بما كنتم تعملون. Ken-iḥfeḍ Ṛebbi, ncallah, من كل بلاء, di ṛṛeḥma Ṛebbi lmeytin akken ma llan, imuḍan ad ten-icfu Ṛebbi, iɣriben ad ten-iḥrez Ṛebbi, kunwi ad ken-ifk Ṛebbi sser d liser, talaba n sser. آمين، والحمد لله رب العالمين.